Hello ripengrang, changsa na·simang sakantikon rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona. Indakemna ripengrang, da·alba anga ian football kal·na gita re·angtaengaha. Uan football, ian football ramo. Video-an da·alni video ian football kal·ani gimin rasa ong·aenga. Indakemna da·alba ian kal·na gita re·angtaengjok. Uan a·bri giro ong·enga da·al kal·anide. Uan sepanga biapba da·al kal·nagipade, uan ripengskarangba uan opposite team-ba uanba ua apsangiparang ong·airamo, apsangipa misti uan sepang rikara song apsan akta kairo, sepang rikara rasa. Indakemna da·alba uno kal·na gita am·enga. Ade uan angni ripengska ua mija chingni apsan bike-ko re·rimbarangko na·simang nikengenbamo. Uarangna kal·na gita am·enga da·alde. A·bri giro kal·na gita am·engamo. Indakemna da·o anga re·anggen, da·ode noko ong·enga, ian re·ani somoi ong·taiengaha da·ote, anga re·bae re·angenok, jol·jol re·angenok, indake re·bae re·angenok. Indakemna gimikan ready-ba ong·taijok. Indakemna ripengrang, na·simang video-ko like ka·chengbo skangbamo. Indakemna video-ko skip ka·gija an·ching jol·jol niangnamo, na·simangba niangbo. Video ga·sim ga·sija jaman na·simang comment ka·e uiatna gita gualnabemo. Indakemna ripengrang, da·o jol·jol an·ching video-ko start ka·angnamo. Hat tangaigenkon mo. Nara mai jumang nika. Tangbako nikode namaijok. Tangbako jumang nikana. Tangbako. Sijamo? Tangaigenba an·chingde. Tangakan taigen ang sijani. Nibo field-de sokjok, iano kal·gen field iano sokjok, ia hai, iano kal·ainok ta·sinin. Sokbakbade sokbasokjok. Woo, kai. Chone nikatgipa. Da·ode ia dikdiksa ino neng·take re·mangna. Somoi ong·jokosa kal·ainok. Problem dongja. Bako chokidalko nika. Chokidalko. Chokidal gitchamko. Kusi ong·ama. Kusi ong·ana, manderangko tokengana, ine tokjana. Aia. Skul bi·sarang komsakatbo. Skul bi·sarang bang·a tongo. Ha? Na·a maiko cha·na am·e tao? Chow ra·bagen chow. Chow. Mister. Mister. Skanggipa. Alamala kal·na skang. Mo. Opai. Mitelane. Mitelbo. Bang·e bang·e mitela. Bang·e mitelbo. Cha·chengna, te cha·teni tuaman tuja. Chengbura. TikTok ma. Tua. Ripengrang, indakemna field-de ian ong·a, iano kal·na gita am·enga. Ian field. Iachi taritokengaha, ian chingni manderang, ripengrang, dolrang, maike agangenmo. Ia. 2 hours later. Mayong. Mistik. Tropical tengah napi manja, ia saksa. Aro saksa bacha bai. Oh, ia, ia, ia. Iaba napi manja, ia. Kam ong·jaha da·alde. Rang da·alde, katam dakaijok da·al first time. Ian dia bersinikode sijok maiko agangen. Iarangan kam ong·ja. Mistik ka·e on·a. Tropical dokarangan kam ong·ja. Maiko daken mo. Changade changa. Iarangan bo nameken nangni sianiko maiki sianara. Siade aroba kal·giparangba mekchini agan-agan bolkon on·a. Aha, kal·giparangde. Kal·giparangni giminde mamung aiba jajok. Miss ten dike ong·a. Tropical-ona sokaromo. Indake tropical sokora maiko dakana. Ronggittamona king king. Darangba napatja sakgittam tingonan. Anga brigipao anga tingnan jokchim dakoba. Brigipao tingnan manjajokmo kattam tangajok. Indakemna da·alde ian ia field-ode sijok chingade first round ba first round. Sijok. Ian unin galamo sinto ayao, indaka mangmangko napi man·ja sintode ga·suja. Loss ong·a. Maiko dakenmo. Aha. Chingnan agantokaba manderangde uan an·tang ja·tangko dos gala, uan a·ako dos gala napi man·jajokodemo. Oe. Nara maiko cha·gen. Ade, chako ra·gen. Cha, aba chako cha·gen. Nara. Aro motol cha·na, motol, motol. Motol cha·gen, motol. Ade motol cha·gen. Motol cha·na. Motol cha·gen. Motor ingipa cha·gen, motor. Motor. Bang·a gimikan cha ringtokenga, kal·man·aha. Kam ong·ja dal·e.